Siap. Oke, Pak. Permainan mana? Mana? Langsung poin bola mege ba posisi dabe. Poin. Ya, langsung. Woi. Buka. Woi. Ini bola dua. Main untuk ini aja. Out. Ani na lulu imö, eh. Ani na lulu imö. Börö me lö ia ke pertama mege sa. Coba, coba. Pemanasan lima sela, wow. Iya, iya. Hei, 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 Osen. Tiga sama. Oke ya. Ya, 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 ya. Tiga. Langsung balik. Sabar. Yali. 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 Ya, bisa, ya. Nulawa kada bobo. Lima empat. 15. Kali. Fokus, fokus, fokus. Wah, selalu. Bisa. Ada, ada. Kali. Oh, ke tengah. Bisa time out na guna balik. Ya, time out. 7 lawan 17. 18 lawan 7. Mas, bola dia besar. 19 lawan 7. Ya, ya, ya. Ayo! 25 lawan 11. Set pertama dimenangkan oleh Young Star.